Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Gannaaw ga i ngidim na a roog, ngidma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngidim baajur in ɗik, xeɗana den maada ndefna langa ɓuk toog den. Maxey ngidma Serigne Abdou Karim Mbacke Falilou, waagin no ñako lay, ngidman a paax to yakaran. E Coor, jegaam o ɗaay gannaaw ya i ndokna no njom ne na bismillahi rahmani rahim, surtout ten na alhamdulilahi rabil alamin. E jegaam o ɗaay yaam vraiment no saax leke ten rimem, no saax leke ten yarum, no saax leke ten maaktum, meke itam ten jangtum bo rooga dogal im inu waaɗik nam gendes. Kon im moofanga bo ke andoona yee mi jegun, im moofanga bo ke andoona yee vraiment mi war'uno laac, im moofanga bo saate fe a yoɗin a ngoolooxam, wax dëgg yàlla a cooɗaamoyo ten, kaam jeg teen mbégte fa andoona yee a jega commencement, ndaa koy jegee maata dayna, yaam saate fa ne meen i ndime, i mbi'a meen ku refna. Donc um leya toujours me saate fe moom yoqɗaneeyo in, mais plutôt in ino yoqɗanu saate fa ye saate fe ke da mbaag ina na in fop a mbiyanoyo. Vraiment i yare me i mbareena yarit, vraiment i mbiyane ku andoona yee rek i mbare mbiyano ten pour o feet ola feet gen in njalke in. Kon saate fa ne yoqɗane in dara, in yoqɗanu saate fe. Kaaga taxu bo um jego ɗaay, wax dëgg yàlla, da ne'taam o drapeau, um ande ku waagma rek waran no fi, yaam um fi'angiran mene andim koy mam um fi'kan. Mu fi'kan ma o mbiñ o lakas xaye yo, waaga andange ne ta deme'oorna sax, xana mbaro ande saate fe xana ande kaaga kat safe. Yaaga ku waageena waag o fi'a rek, ten refe ku jegma koɓala kam warno atid mene fogaxinin fa den. Pourquoi? Parce que oxe yaronga a fi'na wo bo o jang bo rooga dimle ong, investissement fi'ooguna wo. Kon koy ke moƴna faax ta moƴo woor ten refu yee ku waagoona waag o jega yo, waagiim o leya bo rima ndeɓ no mbinene xaye, waagiim o ref dara, waagiim o tekki dara na adna bo a tax rima nen no mbind ne xaye. To koy maak we na leya o loqat waage miñ muk kama banj ba suptu o fel, o loq rek a ref ka. Kon ku waag na waago xewa yo mene i ndime, i njege dara itam koy range mene, i njege dara range saate fe. Pir ke, maxey gidma den, sant a den, maxey gidma den, sant a den encore une fois de plus, yaam ino fop koy leŋ i ndefu, o Puɗlaan Njomo, o Serigne Njomo, mbir ne yo, Gigim we yo, Gawul we yo, caméraman ke yo, wene fop den ref we andoona yee den saqu cosaan seereer me ta refna, a ndaminoyo to ka mbarno ndam bo ta saɗik, yaam oxu ten xaƴna ka fi nena ndok daaɗala rek, oxu refna dam we ndef nan koñ leŋ ne ngaƴanga rek o moytuwange xana pont to kaaga faaxe. Yaam njom koy in seereer ten i njegu, xar i njegu lakas refange njom i njegu. Kon koy ino fop fat i ndam teen. Kon koy pir ke, maxey gidma den, ɗayam na den, yakarama den, xeɗana den itam oxu andoona yee gara mene no ngel ne Mbelo Ngij maafel meen, xeɗan ke yoqatna no carrière of fop a ref fo ɓuuɓ, xeɗan ke yoqatna no carrière of fop vraiment a ref carrière na andoona yee xano jeg teen ka kawena njort of. Kaaga rek i mbaago ngeɗana den du moment où den njom den ten njom tena yakaru yo. Comme njom a yakaru yo koy, yasam roga fi'an den no njom ka andoona yee wax dëgg yàlla yaakaar iran yo. Dior Production moom, laykiim saxe kem laykan, mais kam lancer un appel. Waagaam o lay a laykiim saxe mbaaraam oxu refna no axlu lamb, oxu andoona yee ko yo'nuwa no njom, xaƴti Thior Production yiif, surtout koy seereer ke, surtout seereer ke, surtout seereer ke. To kam laykan bata xiis, ɗeetim teen o Sine Gandum, ɗeetim teen o ñoomin ka, ɗeetim teen o ool, ɗeetim teen o xu ta waag na waag o ref, secte nu refoona ref rek to ref seereer, xeɗan ngir roog to o yo'nuwa no njom, o xaƴta Thior Production yiif, yaam kene i mbi'a com ke a miña mbaka meen, histoire nu refna a jega meen, diw fa diw yaada ƴoog na mene a jeg a meen, ndaa kaaga rek i njegu taaga. Comme adna koy ka ñaaƴa, laya tande ma of diw fa ma of diw yaada ƴug na mene, andiro ndax o xaana leyango ten ke ta leya ndigilo ndax refe ndigil, wala nda ne ta laytuna ndax naaga yo ndax refe naaga. Roog a dogal o kiin a waag o gar a janganong ka andoona yee wax dëgg yàlla mene bo 100 ans mu ta doonena xan o ande kene kat c'était le premier, le 2, le 3, le 4 avril 2015 bo roog a ɓisna in ndax roog fa jam bo 2085 o fudanga o kaset ole xan o ande kene kat ten andoona yee ten xew ina ren na o Mbelongutt. To koy kaaga anda ye a xena kaaga anda ye itam a mosa a garder anang aussi archive oxu na faña culture wala o jeg ka o leya no culture rek ke na layel ten refu ten rek li nga doon boo ko bañee ndaa fekk rek nga gen cee ñaaw culture of moom waagino fañ o kiin ande wala jege leŋ range no ke andoona yee ten a riñu. Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Gueule Nguéthie, ah, sama benn grand bi naan Leyti moo tax, ginnaaw Yàlla moo tax ma xam fi quoi. Di leen wax rek amateur yi moom ni man dama ba ma duggee si làmb ji dama kontaan ak rigueur bi siy daw ak ambiance bi ñàkkul woon ma bañu woon a ñàkk quoi pour mën ma yëngal quoi. Mais ñu bëri yaakaaroon nañ ne boo ñëwee da nga bëre. Lu waral démb nga ñëw bëriwuloo? Waaw, sama grand Leyti moo fi indi instant dama am combat ren, ajuma laa war a bëre, moo fi indi quoi pour ma bégal sama fans yi fi ne. Doon naa dégg turam nag mais na ngiij mais xaw ma ko woon, c'est la première fois ma ñëw fi. Te dinaa fi gën a ñëw nag bu soobee. Ndax mën nañ xam sa relation yaak Leyti? Waaw, Leyti moom sama relation ala mag ak rakka la. Doonatul ay lii relation nii déedéet, mag ak rakka la. Damaa jàppe comme rakkam, ma jàppe comme sama grand frère, ma bokkal ndey ak baay. Gannaaw loolu, ñi nga xam ne aussi gunge si nañ la, loo am pour wax leen? Waaw, sama gars yi ma àndal, maa leen sant di leen gërëm nag ak mu mel ni famille ma fekka teral nañ ma comme ni ñuy teralee gan. Man du ma gan sax, mais dañ maa jàpp gan. Du ma gan si kaw Leyti ndax Leyti maa ngi moom ñu ngi bëgg a yàgg. Sama mag la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi sant nag ñi ma fekk amateurs yi di leen wax kontaan naa bu baax a baax a baax. Bii moom soobee suñu borom doonu sama dernier fii ñëw sax, dinaa fi gën a ñëw. Waa dëkk bi bëgg nañ ma te ñu ngi may ñaanal bu baax a baax a baax. Maa ngi seen ñaan mu ngi egsi. Loo am pour wax Thior Pro? Waaw Thior, yow moom sama père nga, comme ni ma la waxoon tuuti rek. Yow sama père nga, yow aw ma dara lu ma wax ak yow, am na dara maa yow luñ seq jarul sama taw ci caméra bi di ko wax. Yow maa lay baax ak Yàlla rek, Yàlla na la Yàlla gën a taxaw.